Pardon, give and take policy ke 2022 aningkan malongsi government atung Assam Chief Minister akihai Himanta Biswa Sarma pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma akihai alang litum pachini lo rata tumpan la pen halaso ting si kalau so give and take pulo te give puge kipi pulo take puge ke entu pulo ke entu mane itum Meghalaya area pen kopi pi area si itum ke entu nangima pen give po bangge itum Karbi Anglong pen ba Des Dumura pen Des Dumuria area pen la pen Nongwa Mau Tamur ala Gorbhanga area pen West Karbi Anglong block 2 area lai hui pen block 1 area lai hui Langpi area lage Langpi area ke lage Kamrup district lo lage ha Guwahati adung la pen West Karbi Anglong block 1 Kanduli PCR area alai hui Adim An kalau sa area si cuma ngatuman pidat nang poma kalau sa area si cuma ngatumben itum entry dan nang ima ko alam payet hang lo ala ang suhut la pen la so teng si Otul Bora akihai Minister Border Protection and Development etc. Assam alang lipansi a chairman ngapinchong la pen ke halage Des Dumura lo Des Dumura polite na tum chini non laga Amerika bi atum lo Amerika bi lage Karbi Anglong lo halata apram hoke Karbi Anglong lo non ke ilitum achitim ke itum Amerika bi along se dolang la pen ajak ke lage Assamese tum charai thip lo Kamrup district usi halatum chipusi charai thip lo halaso area lo Des Dumura Alidar ke itum Amerika bi atum reselo Indre Sorteron ke hai alang litum hai hoi ala Richot ado halada Holy Sing rong hang ilitum Amri Akarbi Aricho hadak du la penke la Kamrup Borduar area la penge Gorbhanga area la ke hala Kamrup hapudam chotana tu ha Gwalpara na tu dam chon Gwalpara re la Kamrup Guwahati adung lo la so area panke la ke Sondromohan Patwari Honorable Minister Environment and Forest Department alang lisi a chairman alang lisi la so committee kelang la pen West Karbi Anglong block 2 area panke la bange Pijus Hajurika alangli Honorable Minister Water Resources etc. alangli si a chairman lo la ke lang nang bang lo la non itum akam nang do bang ke la Pijus Hajurika area bang lo block 2 la pen block 2 lo Kanduli kalilo kalang lo Pijus Hajurika thak lo West Karbi Anglong block 1 pen Kanduli area ta Pijus Hajurika alang lita sigelang ni labhala Langpi Puari ala Guwahati dong bangge lage Sondromohan Patwari alang lisi minister alang lisi chairman ada Karbi Anglong pen lo member Karbi Anglong pen ke dodo na bangge Karbi Anglong pen ke dodon la bangke da Uping Maslai alang li dodon lo Obhijit Kro ta dodon lo la pen ke hala DC man ne tu dolo la pen ke Nondita Das Honorable MLA alang li ta dolo la pen ke Rina Terang Pita dolo la pen Het Singrong Phar ta dolo alang li tum hai hui hello ala da ke dodon ante alama ban ke la hello non Kanduli adung tapat along ke bong sei lo la pen munita thi lo Oriwell timung ke aprandam joi lo areng ke so ta bangkrene kep ta so se am mek akum
Amik hai hui kai hinu jong jong la an la. Ante la dak kopia posi la so a komiti tum non in summary. Non hala da kai chok kai thei hu lo hala tum asap dan nang siklang klik. La pen la an chot takalilang ili tum council penda Border Protection Committee pura inut apan chairman baglo. Baglo. Amen komat mayong te. Agustin Hanse kubodi. Oh, put talang lo. Agustin Hanse lagi alang li da chairman la. Acha alang li tum chairman man lo a committee da dolo. Ante alang li tum kopia potsi la karbi a pran ka pedam akam alang li tum khang dun un edem. Alang li tum hadak ke do penajo karbi tum a pran dam. Alang li tum committee ke do penajo. Non alang itu Utul Bora Tangho Sondro Mohon Patuari Piju Sajorika alang litum an haladak kedo penajo Agustin Hanse alang litum hadak komiti kedo penajo karbiatum apranta damlu rai dum dekede lo alang litum la posi ilitum rat atum kacini kantum ke nilitum la po hello arnisi ke tek damlong karju damlong gala hello Assam Police atum ke Meghalaya area lo lake damri pusi karbi atum mangi pu pusi pu. Lapen sokta cuma atum pacirot anak pusi pu pusi pu. Lapen Assam Police atum bangke ahile ke doan elong pangrum hup amat elong bi hup amat Assam Police tu menghadap ke dosu tidak begitu. Ahile ta ciot lapan ahile ta celang dundik. Hala Meghalaya Police tu si kelang tu begitu. Sarandang. Assam Meghalaya Police tu si ke hon tu ahile. Tarmane Assam Police tu surrender det lo Meghalaya Police tu pan. Ka surrender det an tepi lo. Assam Police dungi pulau lake Meghalaya pan PF lu along le PF lu ponte la so komiti tu la pen idum a MLA da group sing teron da do la pen ke tu liram long hanga ke hai ke la ke CM lo alang li tiga dovek lo da ante alang li tum je la so area lake cuma dum han PF lu pura pia pot han te de Han lo te misen popular ni tu puali. Pidet abang ke ni tu naning dok de. Seta alam angge peklang dak nang si alang itu. Piat lo ante piat lo nang tum karbi tum ke hata ke dam nang nelo puputip nang ji. Non ke karbi tum hata cini ni de pena pot alang litum ke ame thang along le kusi karbi ang long along le kusi mata bom lo la pen dam bom lo. Non alam pini ni tum naning ye nang ko ateke. Atumi heta cingwai pusipu. Abinong epini lo di great rock siang bom. Cuma ngatum wang lepo sok na ciroji atema sok kerot ke laga. Ati ke porpen rodon de jang et po. Nasi alang litum na cirot rot lo. Ani karbiet dengan paperot long lik pusipu bom lo. Along lik ai di ke lata. Cuma ngatum hidi pusipu lata. Inglong karbiatum pulau la inglong ajo ana bangke karbiatum cerai bomji hala hidi an ke lagi cuma antum cerai tamik pusipu kumat matong la kadingye dono ne di tum sini ne seta alam bang pine ding hajak lo hidi bang si ador ke the ang hidi bang nang ne pu hala inglong kring ang bang sinangi pu pudun tu la bangke itum ala bang pupu mikir okora pu pen ton hoi nang nala Komiti tu prabjim kan pak. Rasi la so komiti tu prabjing pen kalau so long lesi cuma tu man PF lo ma la CM taning je serak nang ji Agustin Hanse taning je serak nang ji Piju Sajorika taning je serak nang ji Utul Bora ke hai taning je serak nang ji Sondro Mohon Patuari taning je serak nang ji Rina Terang Pi taning je serak nang ji la Het Sing Rong Par taning je serak nang ji
Obijit kro taning je serak nang je. Masalah. Ofing maslai taning je serak nang. Kopia pola lang litum ning je dia. Lasso lam hele non ni tung je pukang tung je. Ning je serak nang. Anke jong si alang litum pidun et lo pola tangte. Karbietum ke kacetan nang ke la ki pidun atum hansi cetan nang pokente. Kasih benar. Cuma atum balik kacetan nang ke lilu. Itu MLA minister atum CMEM atum latum kipidun long le kipidun kace hodai dun kace jordun latum apan si itum ne long poken ne misen poken lage kace chok kace teng kace pikhi alam galilo la bange misen po la sinon ni tum nani ya kantum nang li ni non ke along le si biho lo karbiang long non ke non ke destel tamane survey with that along le pulang bang Assam Plain District bithi ke ka survey tatang et lo a map silam lap lo dak nomor chipi lap lo komat along lesi ko nat ma ke do lai hu chi chini lap lo non karbiang long abang ke chuk claim tu non ning kan phi da so selo survey akam pa pe claim long le de lai li tum Omar Singh ki so akam lo la ke ning kan phi ko lo tang te alang li si land and revenue body alang li long le ka survey ki aphan pa pe claim long le de ka survey to mange polygon ke survey at lo polygon pole te la ke map silam at lo amat map silam at pen hala field attestation pu dolang field dam si mane hala along le binong along dam si hala dak chok lo ma chok che ma pu ke lang dam ke claim abang hala bang pa pe claim long le de la la pena pot alang litung di pu abang ke survey nang ni pu survey lo te komat arong si along le ko lo ma chiching ni airport survey be det lo te muneta tom rong asor anta along le chiching ni ne det po anke Cerai long. company tom han long le pilong popo jo long popo la pen CMEM minister MP atom long le bang long le thi dun jerai dun tip long lok po an amat pasarwe long le det ante bisaralam erong sarpoteron arong dulu sarpoteron arong hadake abinong sarpoteron arong amat polygon kali hala digital global positioning system bu lage DGPS kaselam ho arong amen bonglong terang po arong pinchong tu den sarpo teron arong ke bonglong terang arong pinchong den bonglong terang arong ke hadak feel arong ke bonglong terang buka velu hadake sarpo teron arong lagi amat sarpo teron arong asor mangge nitungi sarpo teron arong pulkok long hala along liga cerai ke lagi bonglong terang arong po amat hala CMEM tum along le bang cerai tu tip lo Illegal lo berarti. illegal lagi pura kriminal kam si claim lo lagi itu masih Lagi CMEM itu kapten itu sama. lagi cisong nai ka rong atu rong asar atu lagi tur pak nai nang litum rong asar atu ing samri bom lo te rong asar atu nang tunge politik sakam kali pucama thabomra ing samri bom lo te nang litum arong ke amenta la lapo lapen CMEM MP MLA tu lapen Hemanto Bisor Sorma lapen kompanya tu hala haram dep do lapen ke hala Patanjali do lapen ke hala Adani do Ambani do Godrej do alang litum si cerai ke bompo nang cerai pigila nang litum masakran nang ni lahilo lasi hala DGPS abang ke ka survey talake upload along ke damsi a machine or pon link po la damaling si hala ka map de popo seta labang lagi dor kali survey betik ke hala so area along le RV na tu komat along le magedo RA na tu komat along le magedo hala apranga na tu apia na tu komat along le magedo hala tum along le adak nombor pini ke chini ne dat pol ke sani himata chini ne dat pol abang ke lapot labang ke henopi kalam lo nang lit ilitum
DGPS le selam sita survey bang survey peminang la Chok. lasinon pata pibong lo halapur timia ke mampu pata ke pibong lo adak nombor ave adak nombor ave a map ta do sita hala RVRA aprang api itu komat along liye do mahala bang cicini ne Sarihima ba? sarihima bang cicini ne avede thala bang la pulo te la ke ilidum konat si along liye do mata mo phi ke cicini ne repo la potsi la non burtimia ke mang along ki vi thapare abang ta claim nang ne pasar ve serak ni